Party! Party! Bro! Happy birthday! Birthday, bro. Happy birthday! Di ka muli ka Uli di? nga di, uli na. Okay. Uli na nga di Party ka na. mag-party. ML, kwarta padala. Kwarta pa bro, uli na bro kay pagamingaw na kita sa imo bro. Kita bro, happy birthday. Ampods, bro, ampods. Anak ko dalang bro, wish mo bro na chicks. Joke na. Kuan na bitaw, madayon na lawas tapos kuan, good luck na stilan. Ba sa truyab. Good luck bitaw na tapos God bless. Ingat maintain. Stilan. Amo da bro. Bro! Dahil na. Ulitaw, best wishes, bro. Kasalay na sa baya. Sus. Ulitaw. Una mintigaw Ang sa leto. to bro. Ayo dong anak, bro. Ang chicks. Bro, happy birthday. Magpadala ka kung may sobra. Kan padala. Kan upaw kay kuan Spaghetti. tamuin. Spaghetti. Kuwang ini ga kuwang. Kuwang. Oh. Bro, alay, talib ng bro, sorry. Bro, happy birthday. Stilan. God bless. God bless. Amo da. Ang pinayad, may unique na message pa yun. Ano na yun, Nick? Yung ka ba, para yun, memorable ba, memorable. Kung gimana, quotes ni mo sa'yo, quote. Wala ko coach. Ano yan? Sige na. Bro! Blow the candle. Blow the candle! Blow the Tulo na kami bro, kay Kuan. Si Frederick, Pahuay, Sansan, sa ila, Dodoy, sa, Kuan, bata. Oh. Si Toy, ay, alam na, Jote. Bro, dadi kami nganin. Ano? Sa lubong. Super text. Kapit na, bro! Bro! Happy birthday bro. Amo da. Bobo da mo. Bro. Super text. Goodbye. Super text. 17.